أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الملك الحق المبين، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صادق الوعد الأمين. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين والآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وصل على سيدنا محمد في كل وقت وحين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. Yang sama-sama kita muliakan, yang kita hormati Bapak Da, Bapak Bupati, atau pejabat yang mewakili, Bapak Camat, Bapak Kepala Desa, Babinsa, kemudian Bapak Kapolsek, Kapolres, yang mungkin ada, segenap tamu undangan, bapak-bapak tiang, ibu-ibu tiang, selapuq pengurus masjid, inaq maq tiang, bapak-bapak tiang selapuq yang sempat hadir pada kesempatan hari ini, rahimani wa rahimakumullah, hafizakumullah. Alhamdulillah wa syukrulillah. Tebareng-bareng bersyukur kepada Allah Ta'ala pada hari ini kita diberikan izin oleh Allah Ta'ala bersama-sama hadir dalam majelis taklim, hadir leq tempat pengajian, hadir tebareng-bareng iktikaf. Kata Imam Ibnul Hajj dalam kitab beliau Al-Madkhal, amun tenggaweq sopoq pegoyan bagus, ne lueq teniatang. Misalna dateng ite tipaq tempat ngaji, niatang ne lueq. Mbe niatte? Niatte bareng-bareng silaturahim, niatte bareng-bareng iktikaf, niatte bareng-bareng ngaji, niatang siq bagus-bagus. Nah, kire-kire bapak-bapak, ape niatde kate ngaji? Mauq berkat. Hah? Bonus berkat sino jaqne. Laguq teniatang siq bagus-bagus. Kenapa? Mun toah niatang siq bagus-bagus, insya Allah sekeq pegoyante laguq catetne lueq pahalene isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya tone makadu, innamal a'malu binniyat. Sekeq tokol tete pade kance tokol te leq bale. Cuman duduk di majelis ilmu beda pahalene daripada tokol leq bale. Ape toq bedane? Oh, lueq. Amun leq te maraq kate si beru, mauq ite bareng malaikat. Pada saat ini kita bersama malaikat. Malaikat sino kan jelasanne leq riwayat Allah Ta'ala bedoe malaikat sayyahin. Keliling, ne ngumbe, ne mete taoq-taoq dengan ngaji, ne mete taoq-taoq dengan zikir, ne mete taoq-taoq dengan nuntut ilmu. Tegen wah dait tempat-tempat itu dipanggil nama kita oleh Allah Ta'ala. Si bedeang hajat, sampeang hajatnya, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka mudah-mudahan kehadiran kita pada saat ini dicatat oleh Allah Ta'ala sebagai amal ibadah kita, dan mudah-mudahan kita diberikan keistiqamahan pada perbaikan dan kebaikan. Amin. Salawat beriring salam kita hadiahkan kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Oke, tebareng-bareng bersalawat. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, tiang, dengan si girang salawat, ino kan ia si paling rapet jemaq kance Baginda Rasul eraq leq akhirat sini. Maka Bapak Ibu tiang, ne melalui maulid sine ka tebareng-bareng tanemang leq dirite, kan tedemen baca salawat. Mudah-mudahan kita semua yang hadir, si berniat hadir araq uzur, si nengerang leq bale, menyaksikan di mana pun berada, mudah-mudahan kita semua mendapatkan syafaat beliau di dunia sampai akhirat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bapak Ibu tiang, jamaah rahimani wa rahimakumullah, hafizakumullah. Jari, si teperingatin pada saat ini, ini manusia si paling agung. Manusia si beda daripada manusia si lain. Bahkan jari manusia si paling tekangen isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya dalam suatu kitab dijelaskan, Ad-Durarus Saniyah aran kitabne sino, jelasangne leq itu. Dulu Nabi Adam ketika berbuat dosa, kan tesugulang Nabi Adam lengan surga isiq Allah Ta'ala. Sugulangne Nabi Adam lengan surga. Ndeq teampunin Nabi Adam kecuali setelah Nabi Adam, dekuan setelah Nabi Adam berdoa. Sebutne leq doane sino ucapan nyampeang salam tipaq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketoanan Nabi Adam, "Adam, ngene, kenapa engkau tahu bahwa makhluk si aran Muhammad sino makhluk si paling kukangen?" Apa kata Nabi Adam? "Oh, ngene, ya Allah, karena ndene mungkin aran pelungguh tegandeng leq surga sino. Leq pintu surga sino araq la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ndene mungkin tegandeng nama pelungguh, ya Allah, dengan nama sosok Muhammad ne, kecuali Muhammad ne dengan paling mulia." Padahal ndeqne man teciptaang Baginda Rasul jasadne pada saat itu. Tapi itu menandakan bahwa sosok Baginda Nabi ne sosok si paling luar biasa. Kira-kira bapak-bapak, kira-kira wah ke pelungguh bedait kance Baginda Nabi? Wah apa ndeqman? Wah, kira-kira ite ngingar-ngingarang, ngingar-ngingarang basen tiang. Kira-kira ngumbe mau deq? Wah, kira-kira apa ndeq wah? Kenapa tiang sampaikan begini? Karena kadang araq dengan maulid, ya. Laguq ndeqne taoq sosok si terayaqang maulidne maraq ngumbe, ndeqne taoq, ya. Maka harus kita tahu kumbene. Amun toah taoq sosok agung sino, mele ite ngangen ie. Mun toah ngangen ie, mele ite gen nurutang ape si gaweqne si beliau. Nah, ngumbe sosok Baginda Rasul itu? Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ino manusia si paling gagah. Manusia si paling ndeqne ulaq bosan dengan apa, ngeliat Baginda Rasul. Misalne mun menurut dengan, araq artis paling gagah, oh, ino menurut tie. Amun ite jaq si paling gagah Baginda Nabi. Ngumbe je gagahne Baginda Nabi? Leq sopoq waktu dekuan araq sahabat kenyekene pengajian leq luar ruangan. Pengajian. Waktu sino bulan purnama. Si aran bulan purnama no terang. Kalah. Apa aranne warna bintang-bintang si lueq ni. Kalah. Nah, dilihat. Gitaqne bulan purnama sini si sahabat. Dilihat wajah Baginda Rasul. Gitaqne bulan purnama. Gitaqne wajah Baginda Nabi. Tegehne gitaq wajah Baginda Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Apa kata sahabat? "Wallahi, demi Allah, fa inna wajha Rasulullah adwa minal qamar." Demi Allah, ngene, wajah Baginda Rasul jauh lebih bercahaya daripada no bulan purnama si ngeno terangne. Bercahaya, bersih gagahne Baginda Rasul sini. Gagah luar biasa. Nah, itu ngumbe saking gagahne. Ino leq sopoq waktu Baginda Rasul waktu sino uleq lengan masjid. Selesai Isya. Ha, waktu ino sebiniqan beliau Sayyidah Aisyah kenyekenen jait telekungne, telekung lah basante. Telekung ne kadu gen solat subuh jemaah. Tagenaq jait telekungna ternyata teriq dakuan jarumna. Jarum beji. Mbena mate dila. Jarum teriq. Lelah name tenangane. Dena dait. Pelungguh doang kadang si toaq namang benang leq jarum suno lelah sida no. No, si beji na. Ndeqna dait na. Ternyata ngene doang meta na, ndeqna tedait. Setelah itu ternyata, masya Allah, tabarakallah, datang baginda Rasul dengan masjid. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ketika na buka lawang sini si Sayyidah Aisyah, buka na lawang sini si baginda Rasul, masuk baginda Rasul ke dalam ruangan. Ruangan itu seketika bercahaya ruangan sino. Apa si minakna bercahaya ruangan sino? Wajah baginda Rasul si bercahaya. Ya ampun, apa ngana Sayyidah Aisyah? Daitna dakuan jarum sino. Ah, mene ya na kejek dait tiang jarum sino ngana. Kenapa? Ngonekna tiang meta ndeq tiang dait ya jarum sini. Kenapa? Empetang lagu tagihna tama baginda Rasul, itu ruangan menjadi bercahaya. Karena cahayanya ruangan itu, daitna jarum si ngonekna metana si Sayyidah Aisyah. Nah, kira-kira pelungguh, amun pelungguh tama bale, tagihna macet dila. Kira-kira ini inyala di bale sino atau ngumbe? Ini bercahaya apa selekena petang? Sirina petang amun ita aja nak. Kenapa? Ita beda kanca baginda Rasul. Baginda Nabi sosok si luar biasa. Ndeq naraq teciptaang sosok maraq beliau no. Ya, ampoq muleq Mesir, Bapak Ibu tiang. Muleq Mesir no. Tagiana bulan Maulid no. La ilaha illallah, bilang gang to dengan Maulid. Apalagi yang mau tanggal 12, 13, la ilaha illallah. Oleh itu, leq Mesir no. Sekeq nare ne, bembeq rebaq. Dengan tenem ngelorang ya. Mudahan ngeno endah tini bareh. Ndeq saja tiang. Lagu ngeno angkuna leq Mesir. Ile Mesir sino. Kenapa? Saking bahagianya orang-orang Mesir itu. Karena ia teutus sosok baginda Rasul, manusia si paling agung. Seandainya ndeqne baginda Nabi jari Nabi ente, sang ndeq tebau maraq ne. Maka dengan ngerayaang Maulid sino, yang ngerayaang syukurna atas dilahirkannya sosok mulia itu. Makanya dalam kitab karangan Said Muhammad Alawi Al-Maliki dijelaskan, araq 20 sekeq dalil dengan Maulid. Nah, sekeq doang dalilna tenggaweqna Maulid sini, apalagi na 20 sekeq. Lueq dalilna, lueq lengan Quran, lengan hadis, fatwa-fatwa para ulama. Tiang ada kitabnya, Fatawa Ulama'il Muslimin, fatwa-fatwa ulama muslim tentang peringatan Maulid. Nah, maka Bapak Ibu tiang, no sosok mulia sita aparana yang kita rayakan Maulidnya pada hari ini. Nah, aparan Maulid? Maulid sino bau berarti tempat lahir. Bau berarti waktu lahir. Ha, ya aran Maulid sino. Bapak Ibu tiang jamaah rahimani wa rahimakumullah, hafizakumullah. No angkuna sosok baginda Rasul. Gagahna luar biasa. Baginda Nabi no. Araq sahabat waktu sino. Sahabat sino kenyekena lalo perang. Tagihna lalo perang dokoan tecungkil matana si dengan Quraisy. Sugul matana. Pesan tiang sugul. Dibawa matanya kepada baginda Rasul. Jauqna matana nang baginda Nabi. Baginda Nabi ngena matan tiang nagin teriq dokoan. Kenyekena perang. Setelah itu dibawa kepada baginda Rasul. Apa kata baginda Rasul? Nah, tiang mata sini ngena. Ah, bahasan tiang mata ni tiang tao bahasa halus, mohon maaf. Araq dengan penentang ngena. Ni tiang tao tiang. Jurina tejulu ngendeng maaf ni, ni tiang tao bahasa halus. Aran je tiang imal to ya kan. Ante mek bahasana. Ndeq nulak betiang berenggih ngena. Nah, jadi dibawa matanya ke hadapan baginda Rasul. Setelah dibawa mata itu, setelna si baginda Nabi. Wah, kan enak. Pak. Pasangna si baginda Rasul. Tagihna pasang mata itu, seketika mata si pasangna si baginda Rasul digunakan untuk ngeliat, gitaqna. Ya Rasulullah, ngena sahabat sino, lebih terang mata si sakit si pasang pelungguh daripada mata si sebelah. Kenapa? Karena mata sino pernah dibawa, pernah tejauh isiq baginda Rasul. Oh, coba mun pelinggih kira-kira mun araq dengan sakit mata. Kenoq matane. Sehat apa selekin sakit? Selekin sakit. Amun baginda Rasul dipegang-pegang sehat. Oh, tangan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sahabat sino, amun mele tageq noa beselaman kaca baginda Nabi. Ino dakuan selamanan sino, selaman. Ino seminggu-minggu ndeqne telang dakuan ilangne. Senger, harum, bahkan sampai keringat. Bahasa tiang daur. Apa bahasa pelinggih? Hah? Embak. Bebak. Bebak baginda Rasul no. Ino jari minyak wangi. Bayangin. Yo mbe buktina? Ah, leq sopoq riwayat baginda Rasul tindo siang. Ah, tidur siang lah. Kenyekene tidur siang, araq sahabiah, kalau nggak salah Ummu Sulaim aranne. Tama ya, jauq botol. Toloqne botol sini leq bawaq dakuan tindoq baginda Rasul. Ditanya, "Ummu Sulaim, ngapain bawa botol begituan?" Apa katanya? "Oh, botol nih tiang kedu gen nadong," bahasa tiang nadong. Nadong bahasa tiang dah. Ah, tekedu nadong keringat pelinggih. Kan biasane mun tetindoq keringatan ite. Ah, yuh kedu ngumbe keringat tiang. Ngene baginda Rasul. Kami sini kan si nina-nina sahabiah, kami punya itu minyak wangi. Laguq minyak wangi si jamaq-jamaq. Ndeqne mahal. Sonaq araq wangine. Terus ngapain? Bareh tegeh kami campur minyak wangi no kanca keringat pelinggih, wahai baginda Rasul. Harumnya luar biasa. Mara minyak wangi si paling harum dakuan. Kenapa? Becampur kanca embek baginda Rasul. Becampur kanca keringat baginda Nabi. Kira-kira mun keringat pelinggih ngumbe? Harum apa senger? Mambu kan? Ite doang ndeq tekawa, apalagi dengan. No, sosok agung baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nah, maka Bapak Ibu tiang, ne sosok si maraq ne teceritaang leq bijajarinte, teceritaang leq diriqte, agan selesente maulid sino, araq rase kangen te leq baginda Nabi. Araq leq dalem diriqte sino pengen rindu ketemu beliau. Nah, Bapak Ibu tiang jamaah rahimani wa rahimakumullah wa hafizakumullah. Tegeh toah taoq wajah baginda Rasul. Setelah kita mengetahui sosok agung yang kita peringati maulidnya, kita insya Allah araq rase kangen te. Nah, amun tekangen, maka dalam Quran kan dijelaskan, "Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhbibkumullah wa yaghfir lakum dzunubakum." Dalam Al-Quran. Amun tekangen tipaq Allah Ta'ala, kata Allah Ta'ala nah, dalam surah Ali Imran kalau nggak khilaf, maka ikutin aku, kata baginda Rasul. Turut baginda Nabi. Mbe akhlak baginda Nabi si teturut luai. Sunnah-sunnah baginda Nabi luai. Jadi amun tebau nyebut ya, setiap langkah-langkah te Bapak Ibu tiang, ino leq ito araq sunnah baginda Nabi. Dakaq pun sekediq-sekediq laguq, masya Allah. Boleh pengaruhne dalam idup te. Amun tedemen gawe sunnah baginda Nabi sino. Maka mun araq dengan nganggap dirine paling ngerjain sunnah Nabi, gitaq juluq sunnah si beji-beji, gawene pendeq. Kenapa? Ndeq temungkin gawe selapuq sunnah sino, saking lueqne. Mbe di antarane sunnah baginda Nabi? Nih, pertama. Dalam kitab Syama'ilul Muhammadiyah, karangan Imam At-Tirmidzi jelasangna. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yuhibbut tayamun. Baginda Nabi amun nggawe pegoyan-pegoyan bagus, biasane beliau ngawalin ngedu ume kanan nae kanan. Nah, nih. Biasanya baginda Nabi, kalau bekelor, mangan basen tiang. Kalau bekelor, ie makanan. Insya Allah, selepan teng udah makanan bekelor. Laguq si jarang sino nginem. Araq dengan nginem ngene yo. Gok, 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 ngene terus. Nah, kadang sepele sini Bapak Ibu tiang. Laguq, nah, jelasang leq kitab syarah dengan Bidayatul Hidayah sino. Ino karangan Imam Al-Ghazali, disyarahkan oleh Syekh Nawawi Al-Jawi, Muraqibul Ubudiyah aran kitabna. Sai-sai girang mangan nginem, ngadu ime kiri, ino ye mangan nginem kance setan. Oh, ime kiri. Araq dengan papahne mangan kanan. Papah ngerokok kanan. Ngerokok je kanan. Nginem jane kiri. Kebalik. Wah, kebalik mun pelungguh ngerokok, mbe pelungguh kadu. Laguq amun te nginem usahayang ngadu ime kanan. Adab te nginem sino araq, araq. Jelasang leq kitab Ihya Ulumuddin karangan Imam An-Nawawi, Imam Al-Ghazali jelasang. Mun te nginem sino Bapak Ibu tiang, telu kali te nginem. Sekali bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah. Si ketelu sino nesean sekediq depan. Jadi sekeq, due, telu. Mun ite jendeq, apalagi papah te puase, melet te nginem tutuq balung. Oh, sekali nginem, gok, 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 mana? Ah, sino ndeqne termasuk sunah baginda Nabi. Adeng-adeng. Nah, temasang kelambi kanan pejulu imantes toh, no. Nyediq kelambi kiri. Aku goyo, ndaraq aran ume kiri kanan masang kelambi. Oh, coba perhatikan. Sepele sini Bapak Ibu tiang. Tetapi dakaq pun sepele. Amun base gurun te leq Mesir, Syekh Habib Ahmad Ibni Abdurrahman Al-Maqdi base beliau. Apa base beliau? Siaran sunnah Nabi no. Dakaqne sepele, dakaqne bejiq-bejiq. Laguq amun tekirang gawene, ye wah tanden dengan sino paling cinta leq baginda Nabi. Tegene cinta, ndeqne ulaq ngendeng syafaat tebeng eraq leq akhirat, insyaallah. Ha. Amun temasang sandal, kanan bejulu. Ha, kanan. Nyediq sandal kiri bejulu. Masang sepatu ngeno endah. Masang celana kanan bejulu. Nyediq celana kiri. Amun tetame WC, nah, amun tame WC, beruq nae kiri bejulu tame. Amun tesugul nae kanan. Laguq goyo kadang tegeh temelet anangin dararan kiri kanan. Pak, kene doang lawang sini. Agan tebejat tame leq WC ini. Sepele, tapi masya Allah, tabarakallah. Perhatiang endah adab te mun tetame WC sino. Kenapa? Jin, setan si araq leq WC beda daripada setan jin si araq leq bangket, si araq leq tempat lain. Ya, apa amun pelungguh perhatiang, Bapak Ibu tiang. Amun araq dengan rebaq leq WC, dakaq pun ne sepele rebaqne, laguq sueqanne sembuh. Dakaq ne keseleo-keseleo naene, laguq suene sehat. Pade model rebaqne dan leq bangket, leq langan. Laguq amun ne rebaq leq WC jaq ne, sueqanne sehat. Kenapa? Jin, setan, ye beda leq itu. Ye pun ne badaq ajar ite adab te, tegeh te tame WC. Tegeh te tame jeding. Ndeq lupaq bedoa mun te tame WC. Apa doan te tame WC, Bapak-bapak? Araq pelungguh apal? Bismikallahumma ahya wa amut. Doa tindoq sino. Doang. Doa pedem bismikallahumma ahya wa amut. Nah, ndeq tetaoq doane. Mana-mana baca bismillah wah. Jari wah sino. Kenapa? Supaya kita dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi baginda Nabi no sekali lagi, Baginda Rasul amun nggaweq pegoyan-pegoyan bagus, biasene diawali dengan perkara-perkara siq kanan. Kenapa? Yuhibbut tayamun. No, si pertama, Bapak Ibu tiang. Si kedua. Nah, si kedua. Baginda Nabi no ndeq noah terlintas dalam hati beliau agan nyakitin dengan lain, ndeq wah. Ndeq wah terlintas dalam diri beliau mengecewakan orang lain, nggak pernah. Itu suatu waktu pernah Baginda Rasul dibawakan anggur. Jauqangna anggur siq sahabat. Nah, jari kan biasana amun ita, si mare ita dengan-dengan jamaq, dengan-dengan biasa ngono, bengta dengan-dengan si katakanlah mungkin apa arana, para dengan-dengan toaqta si lebih atas daripada ita, kita kasih hadiah. Amun tesadeqna hadiah, naq kena sepele, lo geger ta, apalagi ne terima ya. Demen ita. Ini ada sahabat, bengna Baginda Rasul anggur. Tegena beng Baginda Rasul anggur. Nah, jadi biasana Baginda Rasul no, amunna bekelor, biasana tanjaqna sahabat si lain. Dikasih sahabat yang lain gitu. Nah, ini anggur bengna sepiring lah, sekediq lah. Secopoq sekediq. Setelah itu dikasih Baginda Rasul, bengna Baginda Nabi, kelorangna sekeq Baginda Rasul. Gitaqna si sahabat, masya Allah. Gitaqna malik, kelorangna malik. Sampai karing sekeq anggur sini. Karing sekeq anggur sini. Gitaqna si sahabat, yo. Dalam ate biasana kan tegena araq makanan biasana bengna ita si Baginda Rasul nyicipin yang ana. Kan tumben leq jelo sini aja karang sekeq ndeq teman doang beng ita. Jadi tegena kelorang si Baginda Rasul, masya Allah, mare manis ina rasaina, kedemenna gati dengan si ngebeng Baginda Nabi hadiah sini. Demen ya, ay, ya Allah, demen Baginda Nabi si. Nah, sampai anggur terakhir, kelorangna si Baginda Rasul. Wih, pueq anggur sini si Baginda Nabi. Keluarlah orang yang memberikan hadiah dengan rasa yang demen, demen luar biasa. Karena kan pueq anggur si bengna ya, Baginda Rasul tekelorang. Setelah sino ternyata pergilah orang yang ngasih hadiah. Para sahabat nanya, "Baginda Rasul, kan biasana amun pelungguh bekelor, biasana kelorang pelungguh sino biasana araq sisayang pelungguh untuk ita sahabat. Kan tumben leq jelo sini je pueq anggur sini kelorang pelungguh, ya ngumbe. Ya manis lalo kata ya ngumbe." Apa jawaban Baginda Rasul? Ngene sahabat. Jari anggur sini ya pedis. Ya pedis anggur sini. Laguq ampoq tiang besang ya kelorang agana ngumbe. Tegehna gitaq tiang ngelorang ya paranna manis isi dengan si bebeng kan geger ya. Bare amun seandena beng tiang epe sahabat, pasti nengene ngeno ita kan amun pedis sini. Jadi kan dia namai. Jari bare amun ngeno model te lain dokan perasaanna dengan si berbeng sini. Coba ya jagana si Baginda Rasul. Agana ngumbe, ndendeqna sakit angen dengan si waq ngebeng apa-apa. Oh, dijaga sama Baginda Rasul. Coba amun ita tebeng apa-apa si dengan. Ampun pedis, apa kada. Mun ngene-ngene je ndendeq sade aku, ngenteng amun ita. Tepilen ke si manis-manis, beng ita. Ino amun ita. Tapi Baginda Rasul nggak begitu. Kenapa? Menjaga perasaan sahabat si ngebeng apa-apa. No, hebatna Baginda Rasul. Makan leq sopoq waktu Baginda Rasul waktu itu lelah dari peperangan. Wahna uleq lengan peperangan. Yang namanya orang pulang dari medan perang, masya Allah, rasa hausnya luar biasa, lapar luar biasa. Tiba-tiba sampai bale, nyerepek dokoan sebinianna Sayyidah Aisyah ngambilin air. Air, kemudian ditaruhin gula. Taruhin gula. Sampai-sampai, wah, setelah itu datang Baginda Rasul. Bueq dokoan air sini kelorangna si Baginda, inemna si Baginda Rasul. Bueq. Ditanya sama Sayyidah Aisyah, "Baginda Nabi, kok tumben?" Jadi Baginda Nabi no tabe, aneh si beleqan. Tabe, amun nginem Baginda Rasul, romantis ya, kanca seninaqna. Jadi misalna tene to nang inem Baginda Nabi, tene wa to nang inem bare sebinianna, kane angen ngono. Amun tene to nang inem sebinian Baginda Nabi, tene bare to nang inem Baginda Rasul, romantis. Amun side kire-kire siq toaq-toaq de sine kene. Ngeno side pe laeq doang de ngeno. Dengan laeq ndeq toaq enggak de ngeno. No romantisnya Baginda Rasul. Nah, tapi tumben pada saat itu aiq sine bueq. Inemne besang siq Baginda Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Setelah itu heran Baginda Nabi, kan ndeq pelungguh sisain ite, gak araq teinem sekediq. Jadi Baginda Rasul sekali lagi, amun bekelor sino disisakan untuk sahabat beliau agar nemu berkah sahabatnya. Setelah itu ternyata Baginda Rasul senyum. Ndeq ulah muni Baginda Nabi. Ternyata araq sekediq tono sisane. Tesne siq Sayyidah Aisyah, tesne isine. Ternyata asin. Kenapa asin? Aran je ngoneq Sayyidah Aisyah no, sebiniqan Baginda Nabi. Mula jaq gula nagin campur aiq sini. Laguq ternyata sie sine nyampur ye. Sie sine campur aiq sini. Cuman dihabisin sama Baginda Rasul. Kenapa? Ndeqne mele minaq angen sebiniqanne lain angenne bareq. Coba ke amunne taoq ye manget mun basen tiang. Mun basen dengan paeq ngene nah kan. Nah, kan ngumbe be merasa bersalah bahasa Sayyidah Aisyah. Innalillah kan so salah, doko antemang tiang. Mula je gula kan so sie temang tiang. Laguq ino ndeqne mele Baginda Rasul gen nyakitin angen seninaqne. Kire-kire pelungguh, amun lain-lain rase kanduq, ngumbe side leq bale? Temonang do wayah nine atau ngumbe? Atau jurus piling kelep? Kadang araq dengan leleq benikah barang ite ndeq bi taoq bi ngelajangan. Macem mau kadang no seninaqne. Jangan. Baginda Rasul enggak begitu. Baginda Nabi no dijaga perasaan. Oh, ite naq tengeno, Bapak Ibu tiang. Ndendeq sampe terutama ite bermasyarakat ngene ite lueq. Ndeq tetao memang minaq dengan selapuq dengan gendemen ite nggak bisa. Ya ampun, anu kata Luqmanul Hakim, irdaun nas atau ridon nas ghayah la tudrak. Teminaq dengan demen sino, selapuqan dengan demen ite ndeq tebau. Tapi paling tidak, te ndeq tebau minaq selapuq dengan demen gitaq ite, paling tidak tebau minaq dengan ke ndeq negedek leq ite. Ngumbe sarante Bapak Ibu tiang, jangan sampai pinaq dengan lain idapne. Ndendeq girang ngecewayang dengan lain. Baginda Rasul ngeno angku Baginda Nabi. Ndeq no wah ngecewaang sahabat silin, ndak wah. Ada seorang minta kepada Baginda Rasul. Cerita kena lalu tipaq Baginda Nabi ngendeng ya. Baginda Nabi, tiang pengen ini dikasih. Pengen ini dikasih. Nah, araqlah dengan ngendeng tipaq Baginda Rasul. Gen datang tipaq Baginda Nabi, Baginda Rasul, tiang minta ini. Apa kata Baginda Rasul? Oh, ndeq tiang man bedeang sekenian. Jemaq leh, amun araq kete malak kubeng epe, nganang Baginda Rasul. Artine ape? Ndeqne bedoe, laguq bagus ongkatne badaq dengan. Oh, bagus. Ndeq nulang ngomeang dengan. Coba amun ite aja kan. Sekali ngendeng genep dengan beng te. Jemaq dengan sene dateng malik, kasih lagi. Malik dengan sene dateng, beng te malik. Laguq amun wah lime kali, iya, iya lonto dateng. Pasti ne lain ongkat. Ya, ya lonto dengan sini, pasti ngeno ongkat. Kalau Baginda Rasul enggak. Baginda Rasul itu dalam hatine sino ndeq no wah mele nyakitin angen dengan ndeq wah. Nah, ndeq no wah. Makanya, ne Bapak Ibu tiang, tecontoh sing ngeno-ngeno sino. Ya, mungkin kita awali lengan rumah tanggante, lengan keluargante, seninaqte, anak jarinte, cucu kita, kemudian tetanggante. Nah, kemudian dengan lueq, amun wah ngeno je, insya Allah. Luar biasa. Ya ampun deh, Bapak Ibu tiang. Siaran Baginda Nabi sino. Selapuq makhluk ngangen nie. Selapuq makhluk. Pernah suatu waktu ternyata sahabat lekaq leq sopoq tempat. Tegen lekaq sahabat leq sopoq tempat sini, ternyata bingung sahabat. Kan so araq suare bebeaq nangis. Bebeaq nangis. Dilihat sama sahabat, gitaqne mudi, gitaqne kiri kanan, ndeq naraq be dekuan bije sahabat si nangis. Ndaraq be sahabat si nangis, ndaraq. Ternyata sudah jauh baginda Rasul. Apa kata baginda Rasul? Sahabat, dengar epek ke ngoneq araq suara dengan nangis. Nggih, baginda Nabi ngena. Gitaq kami kan so araq dengan nangis. Laguqan ndeq naraq dengan nangis. Kira-kira sai sino nangis, baginda Rasul? Apa kata baginda Rasul? Si nangis sino, wahai sahabat, ino araq sopoq batu. Batu itu yang tadi tegena lekaq baginda Rasul, mun basen tiang, ilatne batu sino si baginda Nabi. Diinjek batu itu sama baginda Rasul. Tege teilat batu sino, gegerne luar biasa batu sini. Laguq tege teliwatin batu sino, jeraq teilat si baginda Rasul, ye minaq nangis. Kenapa? Rindu pengen teinjek-injek isi baginda Rasul. Artinya apa, Bapak Ibu tiang? Batu doang ini ia kangen tipaq baginda Nabi. Masa ite ndeq? Nah, ngumbe angkun tekangen maraq si ngoneq. Kenal dulu sosok agung baginda Rasul. Adeng-adeng gaweq sunnah-sunnah si mungkin ino dakaq neringan, laguq gaweq adeng-adeng. Maraq si ngoneq. Pernah baginda Rasul juga suatu waktu, baitne kerikil, juqne kerikil sini. Tege tejauq kerikil sino, la ilaha illallah. Zikir. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar. Zikir batu sino. Baitne batu sini si Sayyidina Ali. Coba tiang baginda Rasul jauqne ngena. Tegena bait si Sayyidina Ali ndeq nulaq zikir batu sino, sepi ya. Kenapa? Batu itu tahu bahwa yang megangnya itu adalah tangan indah, tangan halus, tangan agung, tangan mulia baginda Rasul. Yang pun mele zikir. Sayyidina Ali je jauqne ndeq mele zikir. Kira-kira ide seleq den jauq batu araq zikir? Ndeq wah. Laguq no, luar biasane sosok agung baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maka Bapak Ibu tiang ke, nih, dakaq pun naraq sekediq, dakaq pun naraq due telu sunnah baginda Rasul, adeng-adeng gaweq ye. Maraq si ngoneq awalin ngaduq makanan. Yakin tiang selapuqante bekelor. Yakin tiang selapuqante ngaduq kelambi. Selapuqante nginem, selapuqante. Ah, insyaallah si bagus-bagus sino kan. Maka agane full sunnah gaweq te maraq angkun baginda Rasul. Adeng-adeng keduang tayamun. Ye sino ngaduq kanan mun bagus-bagus. Si kedua, no, sunnah baginda Rasul. Apa sino? Baginda Nabi ndeqne girang minaq aten dengan kecewa. Baginda Nabi ndeqne girang minaq aten dengan gedek tipaq ye, ndeq girang. Oh, ndeqne girang baginda Nabi. Kenapa? No, sosok agung si teturut sino. Nah, maka ite ke tadeng-adeng. Salne ne keliru seninaq te sekediq, ampunin ya. Maafang ya. Pijajarin te keliru sekediq, maafang ya, didik ya ne bagus. Laguq ndeq tedoang ne keliru, didik ya ne bagus. Ha, mun ne pelih sekediq. Laguq maafang ya, ndeq naraq. Kadang araq mohon maaf, kadang araq dengan nine mohon maaf. Kadang araq dengan nine no. Tegeh no wah araq dengan nyakitin no. Taoqne dengan si nyakitin ye ino, apa ongkatne? Awas ne jama, bales ye doang. Ndeq ku redaq ye sampe ne mate ngene. Jangan. Araq dengan ngono endah. Dokoan yo, ulaq-ulaq de bebales ongkatne badaq ye. Asun lah singan amun ndeq tebales ye, ndeq ne mai idapku ngene. Ndeq ne ngeno. Jauhkan sifat-sifat yang begitu. Jauhin. Amun tekangen baginda Rasul ja, ya, teturut sino. Memang berat, Bapak Ibu tiang. Memang berat. Laguq amun ndeq telatih ya lengan engke susah endah. Mun ndeq telatih diri te lengan engke piran dong malik tegin gaweq si ngeno-ngeno sino. Nah, maka Bapak Ibu tiang sekali lagi, dakaqne sekediq sunnah baginda Rasul. Laguq araq mauq teberkah. Araq mauq teberkat. Ma berhasil maulid te. Maulid si berhasil ne Bapak Ibu tiang. Ndeq nape si atas-atas dulang ne maulid berhasil. Ndeq. Nah, kan dengan berlomba-lomba atas dulang ne, berlomba-lomba maiq makanannya bagus. Ino langan sedekah mantap. Laguq maulid si berhasil no, Bapak Ibu tiang. Tegeh tesugul selesai pengajian maulid. Araq sekeq due sunah Baginda Rasul bau ite gawe ye. Nah, sekeq due, silaq. Ndeq ngumbe-ngumbe. Dah kan araq sekediq, misalne hadir pelungguh tempat maulid T, gawe si sekeq due sino. Maulid sebelah, hadir ite, mau ite due sunah Baginda Rasul, adeng-adeng gawe. Maulid tempat lain, undang ite, mau ite undangan malik. Araq sunah Baginda Rasul, mau ite gawe ye. Kedua, ino maulid si berhasil, Bapak Ibu tiang. Nah, ye maulid si berhasil sino. Nah, maka ka wah wayana gana te evaluasi diri te. Kira-kira selaeq te maulid no, araq ndeq sunah Nabi wah gawe te. Adeng-adeng. Dakan-dakan sekediq, laguq adeng-adeng. Semua kita boleh dan bisa melakukan sunah Baginda Rasul. Ite si jari amaq-amaq kangkung, inaq-inaq antap, gawe be sunah Nabi, mauq wah ite pahale beleq. Ite wah paling tekangen si Baginda Rasul. Bapak-bapak kita yang jadi orang tua, orang tua kita, para pejabat kita, gawe sunah Baginda Rasul, jari hebat. Kenapa? Baginda Rasul sino kan sosok si jari contoh tuh semua kalangan. Araq dengan lo, aku kan jari pejabat, aku kan jari ne, jari presiden, jari ne. Kira-kira ngumbe araq ne contoh Baginda Rasul? Iya, Baginda Rasul jadi presiden. Baginda Rasul jadi pemimpin. Lah, aku kan ne misalnya amaq kangkung jari amaq, Baginda Rasul jari amaq. Lah, aku kan tentara, kira-kira araq kan contoh leq Baginda Nabi, Baginda Rasul pemimpin, papan perang. Lah, aku kan guru, kira-kira Baginda Rasul araq contohku araq. Innama bu'itstu mu'alliman, kata Baginda Rasul. Maka amun te mele ngitaq contoh si paling utama, lihat, contohi sosok Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mudah-mudahan araq berkah manfaat untuk ite kelakuan te. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Dan tiang tunas maaf, telat tiang datang karena araq halangan dan lain sebagainya. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.